Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editora Jornál STL, Señora Domingas Gomes. Loron di'ak, Señora. Loron di'ak. Di'ak maluk sira, ita kontinua kedas ho konteúdu editoriál ne'ebé mak importante loos iha publikasaun Jornál STL ba edisaun ohin loron nian. Di'ak, editora, hanesan baibain ita-nia konteúdu editoriál ne'ebé mak importante loos i tanbasá maka redasaun deside konteúdu ho títulu Hasa'e taxa importasaun labele fó todan ba povu. Di'ak, konteúdu hosi editoriál ba Jornál STL ohin loron nian, editoriál ohin loron nian relasiona ho proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, ne'ebé governu hakarak hasa'e impostu ba produtu importasaun ne'ebé mai iha Timor-Leste. Responde ba proposta ne'e mak parte hosi membru Parlamentu Nasionál nian hatete, liuliu hosi Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angélica, bankada Fretilin nian hatete katak pesoalmente nia la konkorda tanba ho pezu todan, ho hasa'e taxa ne'e hanesan pezu todan ba komunidade sira, tanba hosi hasa'e taxa ne'e bele hatún fali kapasidade kompra. Ida-ne'e maka deputadu ne'e lamenta i nia katak haree husi kategoria orsamentu bilaun 3.16 katak kategoria sira mak governu tau iha proposta OJE la iha balansu. I nia temi artigu finanseiru bilaun OJE agora iha akizisaun kapitál ne'e okupa hotu kurtu lugár husi tetu orsamentu ne'ebé iha. Signifika katak osan ne'ebé atu halo investimentu produtivu la iha. Tanba ne'e atu hasa'e fali taxa ne'e fó todan tebes ba povu. I tanba ne'e nia haree governu bele hasa'e reseitas, maibé sei la responde despeza pesoál iha kategoria ida ne'ebé mak agora daudaun iha produsaun indústria nian rai-laran, maibé governu hakarak hasa'e taxa ba produtu importasaun no sei ameasa ba kapasidade de kompra. Ho ida-ne'e mak públiku la komprende desizaun governu nian atu hasa'e taxa ne'e. Governu hakarak hasa'e taxa, maibé folin sasán iha merkadu kontinua hahú sa'e maka'as. Proposta ne'e governu la tama kakutak iha públiku nia leet. Se proposta ne'e mak aprova, folin sasán bele sa'e liután fali maka'as ho situasaun ida agora nian. Ne'e bele hamate povu, i povu ne'ebé mak la iha kbiit atu sosa nesesidade báziku ba sira, ba sira-nia moris. Tanba ne'e, aleinde husi Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál Maria Angélica, iha ne'e mós iha membru bankada CNRT nian, Deputada Carmelita Moniz mós, nia hatete katak hasa'e taxa importasaun sei hamosu efeitu negativu. Folin sasán sa'e, implikasaun ba kapasidade kompra, halo povu sei kiak ba beibeik. Ida-ne'e ita haree katak proposta governu nian la tama kakutak, tanba povu, governu kompara fali nasaun Timor-Leste hanesan nasaun seluk ne'ebé mak kleur ona ukun an, hanesan Malázia, Tailándia, Brunei, no Indonézia no seluk tan. Ne'e tanba ne'e ita haree katak kontráriu duni i tuir dadus ida husi gabinete Primeiru-Ministru katak ema kiak iha Timor-Leste kuaze 42%, malnutrisaun 43,1%, no inseguransa ai-han iha 36%, no Timor-Leste iha defísite fiskál 40%. Ida-ne'e ita haree katak ita-nia governu hanesan matan delek ba realidade povu nia moris. Tanba ne'e kuandu hasa'e impostu sei aumenta kustu ba setór privadu. Timor-Leste sei difisil atrai investimentu privadu tanba ambiente ladún di'ak. Sei difisil atrai investimentu privadu. Tanba ne'e polítika hasa'e impostu la afeta ba esforsu atu hamenus dezempregu no kiak iha Timor-Leste. Ida-ne'e liafuan husi Deputada Carmelita Moniz nian. Tanba ne'e ita haree katak hakarak iha editoriál ne'e atu fó hanoin ba governu katak presiza haree didi'ak realidade ekonomia povu bainhira hakarak hasa'e taxa no ba produtu importasaun. Hakarak hasa'e taxa tenke haree balansu ho situasaun no kondisaun ekonomia povu Timor-Leste nian. Labele uza ókulu nasaun seluk sai nu'udar barómetru ba kondisaun ekonomia povu Timor-Leste. Mais ou menus ida-ne'e mak konteúdu hosi editoriál ba ohin loron nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu ne'ebé importante loos ba iha publikasaun jornál STL edisaun ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ho informasaun sira seluk, hanesan baibain, STL sempre publika informasaun to'o iha pájina 12. No informasaun ne'ebé mak importante loos ba iha pájina dahuluk nian, iha informasaun lima. I primeiru notísia maka Primeiru-Ministru Taur planu la di'ak ezekusaun hoje tarde. No segundu notísia maka Dom Virgílio, avó André serví uma-kreda tinan 75. No terseiru notísia maka Faustino la hatene jere PNTL. No kuartu notísia, ezije Indonézia hatudu ruin timoroan. No kintu notísia maka governu kumpre de'it promesa fahe osan. Di'ak, ho nune'e ita hahú ho ita-nia informasaun ne'ebé mak sai hanesan headline ba iha edisaun ohin nian. Di'ak, editór, ita tanbasá maka redasaun deside informasaun ho títulu PM Taur hateten planu la di'ak ezekusaun hoje tarde? Di'ak, maluk sira, deklarasaun ida-ne'e mai husi ita-nia xefe governu rasik relasiona ho preokupasaun ou lamentasaun husi públiku sira iha ne'e liuliu ba iha Parlamentu Nasionál. Deklarasaun Primeiru-Ministru nian hatán kona-ba perguntas husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál katak persentajen ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 ki'ik no la'o tarde, tanba falla husi planeamentu ne'ebé mak la di'ak. Ida-ne'e relasiona ho durante ne'e ita haree katak públiku i até Parlamentu Nasionál rasik kestiona kona-ba ezekusaun orsamentu liuliu iha tinan 2022 nian, ne'ebé mak ho montante ne'ebé boot, maibé ezekusaun kuaze tarde i tama fali ba kofre Estadu. Tanba ne'e mak iha ne'e ita haree katak bainhira halo debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 nian, finaliza horisehik, bainhira PM Taur hatán ba deputadu sira maka dehan katak planu la di'ak maka ezekusaun hoje ne'e tarde. Di'ak, maluk sira, nune'e maluk sira atu hatene kle'an liu informasaun sira ne'ebé mak ohin fó sai ona nia títulu, bele asesu nafatin iha jornál STL ba iha edisaun ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha pájina polítika no lei iha informasaun haat mak importante loos. I primeiru notísia maka veteranus kontinua moris kiak. Segundu notísia, evakua ba fatin seguru. Terseiru notísia maka kria adidu iha Singapura no Malázia. No kuartu notísia maka Komandu PNTL Likisá halo patrullamentu. Di'ak, señora, ita ba iha ita-nia pájina polítika no lei, pájina daruak nian, ita tanbasá mak redasaun deside informasaun ho títulu Veteranus kontinua moris kiak mak sai hanesan headline? Di'ak, ba títulu ida-ne'e mak hanesan notísia headline ba pájina polítika no lei nian, deklarasaun ida-ne'e mai rasik husi ita-nia deputadu bankada PLP, señór Eliseti, iha ninia rasik dehan katak iha foti ida-ne'e tanba katak kada tinan Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ne'ebé aloka ba veteranu sira ho montante ne'ebé boot, maibé realidade veteranu sira sei kontinua kiak no mukit ba beibeik. Ita haree katak la'ós iha ne'e, maibé ita haree veteranu sira ne'ebé mai iha área rurais, ita haree realidade katak sira sei moris iha situasaun ne'ebé mak mukit i kiak. Di'ak, no kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha pájina Sidade no Krime, informasaun tolu mak importante loos, i primeiru notísia maka feen kiak fó moras, no segundu notísia maka ambiente merkadu Baucau domina ho lixu. I terseiru notísia maka liberta suspeitu minoridade bazeia normál. Di'ak, ho nune'e tanbasá mak redasaun deside informasaun ho títulu feen kiak fó moras hodi mak sai hanesan headline ba iha pájina Sidade no Krime nian? Di'ak, títulu ida-ne'e mak sai hanesan notísia primeiru ba iha pájina Sidade no Krime, iha ne'e relasiona ho julgamentu ne'ebé mak hala'o iha horisehik iha Tribunál Distritu Dili, liuliu ba iha ne'e ba arguidu Apo nu'udar la'en, i ba lezada ho inisiál FZM nu'udar feen ki'ik. Iha ita haree katak kazu ne'e nia kronolojia ou kazu husi sira dada mai to'o tribunál ne'e mak feen ki'ik sente fuan moras bainhira nia katuas-oan ho inisiál Apo ne'e simu saláriu, entrega de'it ba feen boot. Iha kazu husi ida fó osan ba feen boot de'it ne'e mak feen ki'ik sente fuan moras, i mosu dezentendimentu hirus malu ne'e to'o halo violénsia ba malu. Ho ida-ne'e mak horisehik ita haree parte hosi arguidu no lezada deklara iha tribunál ne'e oin katak feen ki'ik sente fuan moras bainhira katuas-oan fó de'it osan ba iha feen boot. Tanba ne'e ita atu fó hanoin katak nu'udar la'en iha feen ida, feen rua tenke ser halo hanesan balansu ne'ebé hanesan sira nesesidade, labele bá liu feen ki'ik ou feen boot, tanba husi hahalok ida ne'ebé balansu ba ema ida de'it sei hamosu problema. Ne'e mak hanesan daudaun, hanesan ohin iha pájina 3 nian, ami ho notísia ida hanesan feen ki'ik fó moras, mas sai título ba ida-ne'e, nia atu fó hanoin hotu ba maluk mane sira hotu, no mós ba ita feto hotu. Loos, di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, iha pájina edukasaun no humaniora. Iha pájina edukasaun no humaniora nian informasaun rua mak importante loos. I primeiru notísia maka presiza hadi'a sistema edukasaun nasionál. Segundu notísia maka tenke hakribi diskriminasaun hasoru feto. Di'ak, ha'u hanoin tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu presiza hadi'a sistema edukasaun nasionál, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina dahaat ka pájina edukasaun no humaniora nian. Di'ak, títulu ida-ne'e editór redasaun foti relasiona ho ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ne'ebé horisehik hala'o nia vizita ba iha Institutu Superiór Cristal, iha biban ne'e nia husu ba Institutu Superiór Cristal no instituisaun superiór sira seluk atu dezenvolve programa ne'ebé mak instituisaun kria, nune'e entrega ba governu hodi hadi'a sistema edukasaun nasionál nian. Ida-ne'e hameno hela ba iha instituisaun Cristal no mós ba instituisaun superiór sira seluk para bele dezenvolve edukasaun nasionál. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha pájina saúde mós informasaun tolu mak importante loos. I primeiru notísia maka PN sujere kontratadu 3000. Segundu notísia maka ai-moruk kabate uza to'o fulan 3. I terseiru notísia maka PN estende temporáriu vijilánsia sanitária. Di'ak, ha'u hanoin tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu PN sujere kontratadu 3000, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina saúde nian. Di'ak, títulu ne'e relasiona ho ita-nia governu liuhusi Ministériu Saúde, iha loron rua liubá, deklara ona katak sei hapara kontratadu 3000 ba pesoál saúde sira ne'ebé durante sira-nia estatutu hanesan kontratadu, i sira sei hapara iha Dezembru nia laran. Tanba ne'e mosu iha hanoin ba, hanoin di'ak, hanoin husi parte Parlamentu Nasionál nian katak iha ne'e ami foti títulu ne'e tanba iha ne'e husi parte Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Saúde atu tau konsidera ba iha pesoál saúde na'in 3000 ne'ebé mak atu remata sira-nia kontratadu, husu ba Ministériu Saúde atu bele tau ba iha prosesu rekrutamentu atu nune'e bele fasilita rekursu umanu ne'ebé mak oras ne'e daudaun sei menus iha kada sentru. Ita haree iha Dili laran de'it mós, kada sentru sei menus hela ho pesoál saúde i sá tan iha área rurais sira. Tanba ne'e presiza tebes atu koloka fali ita-nia maluk kontratadu sira-ne'e ba fali iha faze prosesu rekrutamentu nian. Di'ak, ha'u hanoin kontinua kedas ba iha pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha pájina ekonomia informasaun rua mak importante loos, i primeiru notísia maka relasaun Timor-Leste Koreia hakat ba investimentu boot. I segundu notísia maka komunidade Lutumutu 500 simu sesta bázika. Di'ak, ha'u hanoin tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu relasaun Timor-Leste no Koreia hakat ba investimentu boot, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina ekonomia. Di'ak, títulu ida-ne'e redasaun foti hanesan notísia primeiru ba iha rubrikasaun pájina ekonomia nian, iha ne'e ita haree katak deklarasaun ida-ne'e mai rasik husi ita-nia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, bainhira partisipa iha aniversáriu tinan 20 relasaun diplomátika entre Timor-Leste ho Koreia, iha biban ne'e nia iha esperansa katak relasaun bilaterál sei aumenta no ba oin bele hakat liután ba investimentu boot para bele loke fábrika boot, hodi kontribui ba Timor nia dezenvolvimentu no loke empregu iha rai-laran. Di'ak, ha'u hanoin kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu internasionál, ha'u hanoin ita hakat kedas ba iha pájina ualu nian, pájina bahasa Indonesia no ita kontinua kedas ba iha pájina dasia, pájina opiniaun nian, pájina 10, pájina publisidade. Tanba ne'e kontinua kedas ba iha pájina ikus, pájina 11, iha informasaun importante kona-ba bankada governu la admite hasai osan. Ikusliu mak pájina 12, pájina figura ba iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ohin loron STL iha pájina figura nian, iha ne'e ohin ita ho edisaun ohin ho ita-nia maluk Sérgio Freitas. Iha ne'e, redasaun foti títulu sai líder lokál labele tuur de'it iha fatin. Ida-ne'e redasaun foti títulu ne'e bazeia ba iha kargu ne'ebé mak oras ne'e daudaun ita-nia maluk Sérgio Freitas kaer, nia pozisaun agora hanesan xefe aldeia. Iha ne'e ami foti liafuan murak ne'ebé mak iha ninia entrevista iha STL durante, STL nian. Iha ne'e ami foti liafuan ne'ebé mak sai hanesan inspirativu fó motivasaun ba ita-nia líder seluk para atu bele halo tuir. Iha ne'e nia liafuan ne'ebé mak ami foti sai hanesan títulu mak nia dehan katak, sai líder lokál labele tuur de'it iha fatin. Tanba hakarak atu serve populasaun sira, tenke la'o no hakbesik an ba komunidade. Hodi hatene, para nune'e bele hatene problema saida mak komunidade sira enfrenta. Satán hanesan líder komunidade ne'ebé mak ukun ninia komunidade iha área rurais, ne'ebé mak hela dook husi nia hela fatin, husi foho, hakat foho mota. Entaun ida-ne'e hanesan líder nia tenke buka tuir, buka meius oinsá para buka tuir sira, hodi rona sira-nia preokupasaun. Tanba ne'e hanesan nia hanesan líder komunitáriu, nia tenke buka tuir problema ne'ebé mak ninia komunidade sira enfrenta, hodi nune'e nia hato'o fali ba ninia na'i-ulun xefe suku, no kontinua fali ba to'o sira ne'ebé mak iha na'i-ulun ne'ebé asli. Tanba ne'e mak iha ne'e nia lia-menon ne'ebé di'ak maka redasaun foti maka sai líder lokál labele tuur de'it iha fatin. Nia atu sai ezemplu ba ita-nia maluk sira hotu ne'ebé mak oras ne'e kaer pasta liu membru governu sira, xefe aldeia to'o autoridade lokál sira, katak sai na'i-ulun ida ba povu ki'ik sira labele iha fatin de'it, maibé presiza tun to'o iha fatin para bele hatene kle'an ita-nia komunidade ka ita-nia povu sira, povu sira-nia problema ne'ebé mak sira enfrenta. Di'ak, obrigada barak ba iha esplikasaun jornalista edisaun ohin nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.